Nang na nunnak ah teh ziang vek harsatnak ha na tong aw? Bawipa ih hrangah harsatnak ziang vek kan tong zo ti kha kan ruat cio pei uh tio. Innsungsang in harsatnak nei lomi, buainak nei lomi, my personal life khalah, my nunnak khalah siseh, harsatnak ka tong lo lawlaw a titu cu zohman kan um ka zum lo. Harsatnak kan tong cio ding. Asinain harsatnak kan ton dan hi a bang aw lo cio, ṭhenkhat in mai hrang ruangih harsatnak tong kan um. Mai tisual ruangih harsatnak tong kan um. Mai hlawknak duh ruangih harsatnak tong kan um. Mi ṭhenkhat a si le nupi fanau hrangah maw harsatnak tong an um. Mi ṭhenkhat a si le Pathian hrangah maw harsatnak tong an um. Harsatnak tonnak phunphun kan um. A bik takin maw kannih Kawlram mi US kan thlen ah depression timi maktar ah harsatnak kan tong ho ko. Deuh maw? Harsatnak nasa zet kan tong. Curuangah mi ṭhenkhat tla cu nan thei men ding. Kan nikum kum hmasa lai ah maw, hitawk Indiana Laimi ṭhenkhat tla cu pacang ṭha zet si a vak lo ti vek maw, depression, a thinlung ruahnak a buai tuk ruangah a hmu lo ti vek, a hlo ti vek tla tete tla. Cun cu lawng si lo, sizung ah ṭong ka rak let ṭheu ih, cumi ah Tedim lam mi siseh, Falam lam mi siseh, Halkha lam mi siseh, cun Kawl pawl kha ṭhenkhat hitawk an rak thlen ih Mirang ṭong an thiam si lo, hnaṭuan ṭha an duh si, innsungsang an dawi thei si lo maw? A phunphun an harsatnak ruangah counseling an ti ih, khi ziang ka ti ding, counseling timi cu mi thinlung nuam ding le an buai harsatnak an tonmi kha ziang vek a si ti ih phisinpitu maw, ruahpitu pawl hnenah an ra ih tangka tampi an ra pe, khatin ra pan ṭheu, ṭong rak let sak ṭheu. Minung hin kan nunnak ah harsatnak phunphun kan tong. Deuh maw? Asinain cuih harsatnak lak kan tonmi hmuahhmuah lak kan vun zoh ṭheu a si le Pathian hrangih harsatnak ton hi a hlawk bik si. Deuh maw? Minung in harsatnak kan tong. Bible sung khalah kan zoh tikah Pathian in hman maktar ah harsatnak phunphun a tong an um. Leilung tlun kan zoh tik khalah siseh maw, midang kan va zoh tik khalah siseh, harsatnak phunphun a tongmi an um si. Tuizan caan ah himi Abraham te nupa thuhla thawn pehpar aw in, nang in teh ziangmi harsatnak ha na ton ve timi kha ruat aw dingah ka lo duh si. Kan zate in kan ruat khawm dingah ka duh. Abraham ih nunnak zoh sehla, Bible sung kan zoh tikah Abraham hi zumnak ih pacang ṭha, maw? Abraham hi zumnak ih pacang ṭha. Cu lawng si loin Abraham hi milian tla si aw kho. Hi bung cang 12nak kan zoh si le, cang 12, bung 12 cang 5nak khi zoh ding sehla tio, khanah Abraham hi ziang vek a si ti kha a fiang ding. A fate panganak kha, Abraham cu a nupi Sarai le a nau ih fapa Lot le Haran khua ih a neihmi sal pawl a kut hnuai ah minung tampi a nei aw kho Abraham hin. A neihmi sal pawl le an thil neihmi hmuahhmuah thawn sal lawng si lo, a hnaṭuantu lawng si lo, rannung tampi a nei. Abraham hi milian si ngaingai te cun. Cumi pawl thaw in Kanaan ram ah cun an feh, tiah a ti. Pathian in feh ding ka ti a simnak ram ah feh. Abraham hi milian si ngaingai te cun. Hebru lam kan zoh si le Thuthlung Thar ah Abraham hi zumnak pacang ṭha. Tuihsun ih zumtu pawl hmuahhmuah ih kan pu bik Abraham a si tiah kan ti ṭheu si lo. Pacang ṭha ngaingai, milian ngaingai si. Cu lawng si lo, Abraham hi Pathian thu ih ruangah hmun pakhat hnu pakhat ah ṭhawn vivo in Pathian ih a fialnak a feh vivo si. Zumtu ṭha ngaingai si. Cule Ca Thianghlim in simmi cu cang 5 ihsin cang 9 tiang kan zoh si le Abraham hi khualtlawngmi si. Kanmah nupa vek kan ti ke. Mobile ihsin Texas ah, Texas in Indianapolis ah, Indianapolis in Tennessee ah, Tennessee in Indianapolis ah. Cumi hlanah kei tla cu Atlanta, Georgia ah, cuihsi in Tulsa, Oklahoma ah ka si lai. Phun si. Maw? Asinain Abraham ih khualtlawnnak ka sim duhsan cu, anih khualtlawng pa a si ve. Amah lawng si lo ko. A sal pawl thawn, a neihmi pawl thawn, a runrun in khuakhat hnu khuakhat ah ṭhawn vivo. Cang 5 in cang 9 tiang siar awla kan hmu thei kha. Asinain Ca Thianghlim in sim lehmi cu cang 9nak ah a fehnak tinkim ah khin Pathian biaknak biakṭheng tulai san kan ti si lo, tulai kan zoh si le kawhhran kan ti ding maw? Pathian biaknak biakbuk temple kan ti ding maw? Khimi khi Pathian min a va bun vivo i Pathian biaknak a va nei vivo tiah an ti. Abraham hin a thlennak ah Pathian biaknak hmun a va tuah i Pathian a bia, Pathian raithawinak a va nei vivo. Cuti khawp i Pathian mi ngaingai zumtu pacang ṭha si. Asile himi Genesis 12 mi tute ka run siarmi kha nikum lam khalah kan siar, tuikum khalah kan siar, nidang khalah kan siar. Kan hmuhsuahmi cu ziang a si? Abraham in thuphan a per i mi famkim a si lo timi a tlangpi thu hi tawk sung si kan laksuahmi si. Asinain Abraham in a nupi Sarah kha ka nupi ti kha ti loin ka farnu a si tiah na ti pei tiah a farnu a ṭuan puai cu si ko e maw? Farnu sinak lawng reltir dingin amah luatnak dingah sin thil ṭha cu si lo, sual pakhat cu si. Abraham i famkim lonak a piahmi cu si ko. Asinain cumi hnak i thuk sawn kha tuizan ah Pathian in zir duhmi in nei. Cumi hnak i thuk sawn, Pathian in a nupi kha ka nupi ti lo, ka farnu ti menmen a sualnak lawng si lo. Cun hnak i thuk sawn in ah Pathian in sim duhmi in nei, nangmah le keimah hrangah. Abraham i harsatnak ziang a si kan zoh ding hmaisabik ah. Cang 10nak kan zoh si le, a cui ram ah khuitawk ah Abraham i umnak ah khuitawk si ti le Negev ram maw cang 9nak ah in tiah khatawk ram ah khan paam nasa tuk in a tlung, ei ding a um nawn lo. Abraham i harsatnak ziang si, a innsungsang le a sal pawl le a ramnung pawl hrangah ei ding um nawn lo. Kannih innsungsang zate khatte hrang ei ding um lo tla hi cu vun ruat ding kho la nep tuk lai. Si lo. Har cu har ding lo kho. Amai hrang lo ruat sehla cu, yo, pacang ṭha a phunphun in a survive thei ko ding. Asinain a fale pawl, a nupi pawl, a nupi kiltu pawl, a sal pawl, a ramnung pawl tiang hrang ei ding zianghman um nawn lo. A umnak hmun ah paam a tlun i ruang ei ding a nei nawn lo. Innsungsang ah rawl ei ding nei nawn lo in na um dah maw? Voikhat tal cung dah maw? Kei ka cung ngau kho a lo sim ke maw? Milian pawl in an lennak an uang i, rethei pawl in kan retheinak thu kan rel ṭheu i, asinain cumi lak si in run suaktu Pathian a si ruangah teti khannak pakhat te lawng lo sim nan maw? Lapanchawng kan um lai ah ka nu le ka pa le an um lo, annih kha Rangoon ah tin nan Pathian thu zir an thei lai. Hi lei in cing maw cing lo ka thei lo, Lapanchawng kan um lai a si. Bu ei ding le kan nei nawn lo. Mikhual le kan nei. Upa bik le ka si ruat ni ka a har dan zia cu maw? Bu ei ding khal um nawn lo. Mikhual kan nei. Mikhual neih caan ah cun mi vok an that, arsa an that tio, ar an that lo le voksa an lei khati kho tiah rawl thawn pe si lo maw? Kannih cu buhfai ei ding man um nawn lo. Asinain buhfai ei ding um lo kan ti nak tuk hi. Ziang kan tuah ti le vainim kan suang. Vainim kan suang i cu vainim kan suanmi cu kan ei. Laitlang lam ah cun vainim khi rawl thaw a cang ko e maw? Sian Kawl rawl hrangah buh hi tlangpi thu kan eimi si, buh ei ding um nawn cun vainim kha second si sawn. A vitamin lam zoh sehla cu buh hnakin vitamin a ṭha zawn e vainim cu maw? Asinain Kawl rawl hrangah buh ei ding kan neih nawn lo cun kan harsa tuk khawk ti khi si thlang cu. Ka cung ve dah, kan cung ve dah, nang te na cung ve dah. Innsungsang i ei ding a um nawn lo timi hi har ngaingai ho kho. Abraham i nunnak ah paam a tlung, ei ding um nawn lo. Khi nikum kum hmasa Mizoram i paam tlun kha nan thei maw? An lo tuahmi pawl hmuahhmuah paam a tlung i ei ding an nei nawn, he lam tiang i maw nasa zet i mi tampi bawmnak hi kuat kha. Ram pakhat i paam a tlung timi cu a fale pawl hrangah a vun zoh tikah thi ding cuahco an si kha Abraham hrangah cu har thlang lo ngaingai te cu. Cutikah ziang a tuah ti si le a umnak a ṭhat nawn lo, ei ding um nawn lo ruangah khan Egypt ram lamah pan dingin Abraham cu a timtuah aw i Egypt ram ah khan a va feh thlang. Abraham cu Egypt ram ah caan tawite sung um dingin a vung feh. Amah le a innsang pawl an zaten Egypt ramah an vung feh tikah, hinah hin a nupi a mawi tuk lawmmam ih ruangah a nupi khan, "Ka nupi kha an lan duh ding ih ruangah keimah kha in that pang in," ti phangin Abraham in a nupi Sarai hnenah, "Ka farnu a si, a farnu ka si," tiah ti aw, tiah Abraham in a fial. Cutikah khan khatlam ah a ṭawn kuai zawng ih a farnu cu si ko. Asinain ka nupi ti niak lo men lo in si lo maw? Farnu a titer tikah Egypt siangpahrang pa in a farnu a si ahcun ka nupi ding ih lak a thiang a si si, tiah siangpahrang pa in a lakter ih, kan nupi siangpahrang in in ra lawng dik seh kan siang ke maw? Lei le diau. Sian hreh hreh ia. Maw? Abraham hi ei ding a neih nawn lo, beidong tawp khawk cun a nupi khi ka nupi a ti ngam nawn lo, a luatnak ding a hawl thlang. A luatnak ding a hawl ih a nupi rori kha ka farnu a si tiah ti aw ti, amai nupi rori a phatsan ih ruangah a nupi kha siangpahrang inn ah thlenter ih, siangpahrang pa in ka nupi ti awla ka la lo ding pi, ka farnu na ti ruangah a si si, ka nupi ding ka lak tiah a ti. Cutikah cang 15nak kan zoh si le Sarah cu Egypt siangpahrang pa inn ah a thleng. Cang 16nak, Sarai ruangah Egypt siangpahrang pa in Abraham cu ṭha zetin a zoh. Kha ka nupi ti ngam lo, a harsat tuk ruangah ka nupi ti ngam nawn lo, a nupi siangpahrang kut ah a thleng ih a nupi mawinak ruangah Abraham cun nasa ṭha zetin siangpahrang pa in a zoh. Cu lawng si lo, tuu le me pawl, caw le lak kalauk pawl a run in a ṭhen ih sal tampi tiang na pek ti si. A nupi a phatsan. Khatlam zawng ih kan rel a si le, Abraham in a harsatnak ei ding nei nawn lo, pamtlung harsa tuk a bo ah, a ti ngaihnak thei nawn lo ah, a nunnak luatnak ding hawl in, a nupi ka nupi ti nawn lo in, a nupi a zuar thawn a bang aw si. Ziang ruangah Bible in a nupi a mawi tuk ih ruangah siangpahrang pa in a lak ih, a nupi a si ti thei ruangah a lak si. A nupi mi mawi a si, cu ruangah siangpahrang pa in a lak ih, a nupi a mawi tuk ih ruangah Abraham kha thil tampi in a ṭhen. Khatlam zawng a sim a si le, a nupi man pek tinak a si. A nupi a zuar ih, siangpahrang pa in a nupi man Abraham hnenah a pek ti thawn a bang aw. Harsa tawp khawk khawk tuk cun nupi le pasal tiang phatsan aw khawp ding ih harsa tawp hi minung ah kan um dah pei maw? Abraham ih vun zoh awla zumnak facang ṭha a si. Pathian ih fialmi tuah in hmun tin ih feh vivo si. A hmun a thlennak ah Pathian pe vivo. Pathian pe vivotu, Pathian rawngbawltu, zumtu innsang, zumnak in pacang ṭha innsang. Bawipa in na sal, na fa siseh, na hnen-um pawl mipa hmuahhmuah serhtannak na tuah ding ih, ka innsang nan si thu confirmnak dingah serhtannak na tuah ding ih ti tiang ih serhtannak tuahmi Abraham te innsungsang a si. Asinain harsatnak tawp khawk, annih an control thei nawn lomi, Abraham in a ti thei nawn lomi harsatnak tawp khawk a hung thlen thlang tikah, ka nupi ti hman ti ngam nawn lo, a nupi zuar khawp tiang a hung thleng si. Nupi zuar thawn a bang aw tiah tucun ka ruat men. Ka farnu ti ruangah a mawi tuk ruangah Abraham in thil tampi a ngah a si si. Si lo. Himi lawng si lo ko Abraham hi. Genesis bung 20 cang 1 ihsin cang 5 tiang nan zoh a si le, Abraham in Sarah hi ka nupi a si lo, ka farnu tin ti aw ti a tinak voi hnihnak a si. Hi pa hi nung le cang hi caan caan le ka khuaruah ka mang hi cu bang. Cu lawng si lo, a fapa Isaac khal in a nupi Rebekah kha ka farnu a ti lala cu. Gerar maw, Gerar siangpahrang pa hnenah, hiti pa fa hi ziang le ziang han tuah ti, hiti plain, Bible hiti siar menmen ah, Abraham te ziang in so a nupi voi hnih hnih ka farnu a ti, siangpahrang pa ih kut ah a thleng ih, a fapa Isaac in le ka farnu tiah a nupi kha ti lala ih siangpahrang kut ah a thleng lala fawn. A ziang thil le ziang thil so an si. Asinain Hite innsungsang thuanthu ihsin Pathian in in zirh duhmi a um ruangah a si. Bible in himi record a tuah. Abraham te pa fa ih fel lonak a record duh menmen mi si cuang lo. An innsungsang ah an nupi tiang ka nupi ti khop ti ngam nawn lo ding khop ih harsatnak tawpkhawk rung thleng. Zumtu innsungsang harsatnak tawpkhawk rung thleng. Cuih harsatnak tawpkhawk, nang le kei kan control awk thei nawn lomi harsatnak tawpkhawk te kan hnenah thleng ve maw? Ziangvek harsatnak kha tunah na tong? Mah le pumpak cio ah harsatnak kan nei ko ding. Nang le kei kan control thei nawn lomi Siangpahrang pa inn hnen ih a nupi a thlen tikah cun Abraham in, "Ziang ti la khat va la ngam lo ding, a luatnak ding a si ka farnu," ti hman a ti lo maw? Abraham ih nunnak ah hin a harsatnak ruangah luatnak ding lam si a um lo. A pit suah cang. Nupi hman phatsan khop ih harsatnak cu hun ruat ti ko la. Ziang tluk in a har ding si lo. Kan tlangval lai, kan fala malte nun khawng deuh ta cun a awm pau le pau pau nasa thei pale. Si lo maw? Nam ve kan keng ṭeṭe mi cu dawt ngam ngaingai si lo kin. Abraham ih nunnak ah a nupi rori, a nupi rori si. Ka nupi ti ngam lo harsatnak a tong. Thu pakhat ka lo sim ding, Mobile, Alabama ah 2009 nupa pakhat an um ih, an nu kha hmelṭha ngaingai si, Mobile, Alabama ah. An pa cu hmelṭha lem lo si hmang. Zan khat cu restaurant ah buffet ah rawl ei khawm ding cute nupa cu an feh. An sung le khat nan thawn rawl ei khawm ding an feh ih, an nu khal kha he cawi zet mawi zet si. An pa khal kha thei tawk in cawi aw ve. Cowboy lukhum thawn, jean bawngbi thawn, kawr thawn, an nu khal le faute ṭhi a neihmi hruh buffet ah maw, mi hmuahhmuah zarhpi zan suahkhawmnak rawl einak ah a suakkhawm ve. Cutawkah Mobile, Alabama ah cun Spanish minung pathum pali lai khan rak um cuih buffet ah cun cu pawl in, "Hi nu cu a va mawi lawmmam ve aw," ti an zoh ih, a kiang ih an pa cowboy lukhum thawn ti ṭhepṭhep ih um kha, "Hi pa hi teh a hmel le sisi, hi nu hi a mawi si, a bodyguard si men ding, amah hi nu kiltu si ke maw?" tiah an rel zok rero cu sa lungput kha. Cumi cun pa in thei tikah thinheng ngai, thinheng ngaingai. A nupi rori kha, a nupi ti an ti lo ih a kiltu men si ke maw an ti kha pa thinheng tuk ih ka that thluh man duh um. Cu kanmah nupa kan si. Mobile, Alabama. Kan nupi kha mai a nupi a si ti niang lo men lo in midang ih kan nupi kiltu vek men ih in rak ruah kha a ngai si lo. Paisin kan si ti kan ruah awknak lai lakah a bodyguard si ke men. Pistol nei si cu si thiam co ṭha. Asinain Abraham cu vun zoh sehla, a harsat tuk ih ruangah a nupi mawi zet hman kha ka nupi ti ngam nawn lo. Mai nupi, ka nupi ti lo tla hi cu a thlak lo. Cumi harsatnak nan tong ve dah? A nupi siangpahrang kut ah thleng zo, a sung thluh zo, tun a bang aw, a ni ruahnak ah cun. Siangpahrang tlunah thu nei lo Abraham in mitthli le canghat thawn a si zo. Asinain Abraham in zianghman ti thei lo khal sehla, Pathian in hriak a thih zomi le Pathian in amai minung ih tacik a khen zomi cu khuitawk an thlen khal le a kilkhawi vivo ih, Sarai cu siangpahrang inn ih a um ih ruangah natnak ṭha lo Pathian in siangpahrang innsungsang ah a thlen. Pathian in a mi le a fa pawl cu khuitawk an va um khalah siseh, a kilkhawi vivo ih, Pathian a mi le fa pawl cu kanmai kan ti thei nawn lomi harsatnak kan thlen khal asile, kannih in thuneihnak zianghman nei nawn lo khal sisehla, harsatnak kan thlen khal asile, siangpahrang tlun ih thuneitu, kan harsatnak hmuahhmuah tlun ih thuneitu, kan sualnak rit nasa zet tlun ih thuneitu Pathian hi cangvai ṭheu si. Tuizan caan ah na harsatnak hi nangin na control thei lo men thei, nangin zianghman na tuah thei lo men thei. Asinain cumi tlun ih thuneitu Bawipa na hrangah fihsinak a nei si. Curuangah Bawipa kan Pathian hi nang le kei hrangah kan luatnak si. Nangmah le keimah kan luatnak, kanmah te luatnak kan pe aw thei lo. Nangmah le keimah kan harsatnak sung ihsi kan luatnak cu Bawipa Pathian a si. Abraham in kai pang a tlung ih ei ding a nei nawn lo, harsatnak sung amah te luat thei lo. A nupi tiang a sung thluh. Si lo maw? Mai nunnak kum in. Asinain a biakmi a Pathian siangpahrang tlun ih thuneitu khan ziang a run ti? Bible bung cang. Hinah cang 19nak ah, ziangruangah ka farnu a si tiah na ti? Ka farnu a si na ti ruangah a si nupi ih ka lak. Atu zamrang in na nupi hi la awla suak uh, tiah a ti. Faro in a kutnuaimi, himi si hrih lo. Hinah cang 16nak maw? Cang 15nak ah, a si hna. Cang 15nak ah khan si. Bawi pawl in an hmuh ve tikah a mawizia cu an siangpahrang hnenah an va sim ih siangpahrang inn ah an fehpi. Sarai ṭha zet. Sarai ruangah Izipt siangpahrang in Abraham cu ṭha zetin a zoh ih tuu le me pawl a pek ti kha maw, cawrual pawl a pek. Sarai cu siangpahrang ih inn a thlen ruangah Bawipa in, a cang 17nak, sorry. Ka mitkhar hi a hnuai himi reading hi a fate tuk ih caan caan zoh a har. Cang 17nak kha. Sikhalsehla Sarai cu siangpahrang ih inn a thlen ruangah Bawipa in siangpahrang le a innsung ih a ummi hmuahhmuah parah ṭihnungza natnak a tlunter. Siangpahrang pa in Abraham ih nupi kha a nupi a lak ruangah Bawipa a thinheng an inn ah natnak a thlenternak a si. Bawipa in siangpahrang pa inn ah natnak thlenter in ka mi a si, tiah Abraham ih nupi a si, tiah Bawipa in sim theiter lo si. Abraham te luat lo te. Asinain zumtu pawl kannih nun ih kan control thei lomi harsatnak a rung thlen a si le Bawipa in a rung lak cio si. Bawipa in luatnak lam in phuatsak cio si. Voi tampi kan nunnak harsatnak kan ton caan in ka ruah ṭheumi, aw, kei ti theimi kan i nun lonak, Bawipa lam sin in ruahsannak kan nei. Netabikah missionary William Carey thuhla ka lo sim ding. India William Carey timi missionary pa 1793 kum ah khan India ram ah a va feh a si. William Carey hi Pathian duh zet a si. Cumi an feh zik zawngah England ihsin India cu 1793 ah cun vanzam ti vek hi um hrih lo. Lawng in thla 6 sung reimi si. Cumi an va feh tikah khan feh ding an timtuah aw ih a nupi le naupai lai, a nupi cun suah duh lo, feh duh lo. Ziang ruangah tile a nupi kha an inn ihsin hmun dang hmanh ah khual tlawng dah lo si. A cumi ram dang khi ram thim India ram rori ih naupai thawn va feh ding kha rem a ti lo. Sinain ka pasal Pathian in a kawh si, ka feh a ṭul tiah khan ziang kha si le ti ca kha sign ve. Nau ka neih tikah ka nau in in ra umpi seh ti kha sign an phuah ihsin an hi thlah. William Carey cu India ram va thleng, India ṭong phangkhat kha thiam lo ko ko. A va thlen ah ziang a tuah, ke ram a ṭhi. Sumpai bawmnak zianghman cun a um lo. England le India caan kuat awk tikah thleng dah lo. Lawng in thla 6 sung a si tikah thleng ve dah lo cu. Thlen vete ke lam ṭhi. Chet cu ihsin, Thomas timi anmai hnen ih ra telmi pa khan rualpi a nei. Saihpiu ih tuahmi pawl theithiam a nei. Saihpiu ih tuahnak ah William Carey cu ṭuan ve. Missionary khal ṭuan phah, Pathian thu khal sim phah. Kanmah bangin, hei ti duh lai bangin nitin te sim a si lo, ni kha. Nitin te ka hun ti tikah, kedam a tuah phah, kedam tuahtu pawl, kedam a nawtsak, an rat tikah kha, Pathian thu, Jesuh Khrih thu la kha rak sim. Cuihsin saipiuzi a va ṭuan, saipiuzi a hnaṭuanmi pawl kiangkap ah kha Jesuh Khrih thuhla kha, rundamnak thuhla kha sim. Khati khan missionary va ṭuan i, khati Pathian thu sim si. An va thlen kum, kum ruknak sung kha cutin saipiuzi a ṭuan i, paisa khan khawl phah Pathian thu sim phah i, kum ruk a rung kim i, ke kan to del a thlang an ti khan, society an ti maw, ke phuai pakhat khan din, kawhhran pungsan kan ti ke cu, tulai ṭong ziang kan ti ding, community pakhat kha an din i, khanah mi an ko an ra, Pathian thu an rak sim, cuihsin India ṭong kha zir ciamco i, a harsat tuk i ruangah a nupi kha a thluak hman ngam lo. A nupi khan mental piatana nei thlang. An har tuk cule a fapa le thihsan khanah Pathian thuthang ṭha ruangah a umnak hmuahhmuah a suahsan. A rak vekin maw, William Carey khan a nupi kha le thluak hman lo tiangin a va cang thluh. Fapa khal in a thihsan. Bible he chet a let, a Bible lehmi pawl voikhat ah Hindu pawl an rak ur kang thluh zaten thok sal lala. Khatin William Carey i harsatnak a tuar zia zoh a si ahcun kannih tla cun kan ruat thei lo, cuti khop si. Bawmtu kha na nei lo, sumpai bawmtu le vei kha na nei. Mah te na ṭuan Pathian thu sim phah. Khati rori ṭuan si. Amai hnaṭuan i ruangah tunah India hi Khristian tampi an suahnak si. Serampore University ti, Serampore Bible tlawng pawl khi amai dinmi an si. Ka sim duhsan cu Pathian i ram hrang ke kar in harsatnak nasa zet tuar in an feh. Asinain Pathian in nasa zetin thluasuah a pek i an luat si. Paul khan in a simmi cu Timote bung 2 cang 8 ihsin cang 13 tiang Paul a simmi cu, Thuthang ṭha ka phuan ruangah harsatnak ka tuar i misual ral bangin thir cikcin i khih ka tong. Sikhalsehla Pathian thu cu thir cikcin i khih theih a si lo. Curuangah Pathian i hrilmi minung pawl in Khrih Jesuh hnen i a rami rundamnak an ngah i kumkhua sunlawinak an conak dingah harsatnak hmuahhmuah ka tuar a si. Hi thu hi rintlak a si. Amah thawn, timi cu Jesuh Khrih thawn maw? Amah thawn kan thih ahcun a nun khal amah thawn kan nung tlang ding. Harsatnak kan tuar thei ahcun amah thawn kan uk tlang ve ding. Amah kan hnon asile anih khal in in hnong ve ding. Rintlak lo kan si hmanah anih cu rintlak a si ringring. Ziangahtile amah le amah a el aw dah lo, a el aw thei lo. Bawipa kan hnon a si ahcun in hnong ve ding. Asinain Bawipa in hnong dah lo, in umpi ringring. Harsatnak amai hrang i kan tuar asile nehnak in kan uk ve ding a si, tiah Cathiang in in timi si. Tuih caan ah harsatnak nangmai pumpak ah nasa zet na tuarmi um men thei. Sihmanhsehla na control thei nawn lo, kan control thei nawn lo ti khawp harsatnak kan ton hmanah luatnak in petu Pathian a si. Curuangah Bawipa hi kan nunnak hrangah harsatnak si in luattertu si ti kha thazaang ka lo pek duh si. Kan zat hrangah Pathian thluasuahnak in peksak seh. Amen.